Hai, balik di channel Soy Restoration and Repair ya. Di sini saya akan membahas tentang sepatu. Tahu nggak ini sepatu apa? Ini sepatu safety, sepatu buat bekerja di luar ruangan dan ini safety jogger ya. Pasti sudah pada tahu ya. Dan ini safety jogger ya. Saya akan membahas tentang safety jogger ini. Mari kita simak di meja pengerjaan. Dan yang saya bahas adalah bahaya sepatu eh, safety seperti ini jika tidak dipakai ya, tidak dipakai maka akan rontok ya, akan kadaluarsa. Terus seperti apa kadaluarsanya? Kadaluarsanya adalah seperti ini ya. Ini sudah pada retak-retak seperti ini, tuh ya. Nih, ini di gerakan seperti ini aja, ditekuk aja dia retak tuh ya. Dia langsung retak seperti ini. Jadi dia menunjukkan sudah kadaluarsa. Dia sudah bisa di, nah tuh kan ya, tuh kan kadaluarsa dia. Jadi ciri kadaluarsa adalah seperti itu ya. Bisa langsung tuh ya, bisa langsung ngelotok seperti itu ya. Dan ini kita bongkar semua aja ya. Nah ini ya, sudah ngelotok seperti ini dia. Nah ini bahkan masih bagus ya, masih sangat bagus banget. Tapi ini benar-benar kadaluarsa. Masih bagus, masih bagus betul ya. Makanya bagi yang punya sepatu safety ya, agar saya rasa untuk dipakai saja ya, sering dipakai. Karena kalau lama nggak dipakai, dia akan seperti ini ya. Nanti dia akan seperti ini. Makanya untuk sepatu-sepatu safety seperti ini ya, biar nggak rontok dan kadaluarsa seperti ini, bisa coba apa? Bisa coba langsung saja dipakai ya, jangan sering disimpan. Karena hasilnya akan seperti ini. Tuh ya. Nih dia. Tuh ya. Rontok parah ya. Makanya harus sering dipakai ya, agar nggak terjadi hal-hal seperti ini. Ini harus diganti ya. Nanti hasil menggantinya saya share di video short aja ya. Nanti akan saya share di video short. Jadi seperti ini ya, hati-hati jika kawan-kawan memakai sepatu safety, bisa rontok-rontok seperti ini ya. Bahkan yang tadinya ini kenceng ya, akan seperti ini. Dan nantinya ini harus diganti agar bisa dipakai kembali. Terus setelah ini nanti akan saya share di video short. Oke ya, nanti akan saya share di video short untuk hasil yang sudah saya ganti memakai sol lain yang lebih kuat. Oke, nantikan saja di video short.